in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Me matei. Oh, não matei de assistência. Ah, não. Ganhamos. Nossa, o cara tá nível 48. Matei. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Pra cá. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use. Ah, que isso, cara. Stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Ah, mas tem muita gente contra a gente, é só 6 contra 3. Nossa, é muito ruim.
Ih, travou o meu jogo. Pô, minha arma não atira. Agora sim.